On behalf of the organizers, I'd like to extend a warm welcome to you, to the deans, lecturers, students, our business community, and most of all to our guests who are here to honor the nominees of the various study programs. Mi ta kere ku e no ta ningun sekreto ku e pandemia a influensiá no solamente e studiantenan den enseñamentu, pero tambe den tur otro forma. Na kas, relashon pa ku dosente, studiante, pasobra hopi di nan no tabata tei. Pero tur aña Universidat di Aruba ta honra e studiantenan ku un premio di nan logro. Tur aña nos ta otorgá un premio na nos studiantenan ku a sobresalí. Anto debí na e pandemia nos no por a tin e selebrashon normal. Pero atrobe nos ke bisa nos studiantenan pa Universidat di Aruba ta hopi importante i e aña aki nos no tabata kier pa esaki bai pèrdí. P'esei nos a disidí di organisá nos award night, dus e anochi ku nos a otorgá premionan na nos studiantenan virtualmente. Kiko a pasa e anochi ei? Nos tin dos kategoria ku nos ta duna premionan na studiante. Uno ta e parti di e embahador studiantil, seikemendi studiantenan ku a mustra durante añanan 2019, 2020 den kurason di e pandemia ku nan ta e lidernan ku nos ke wak, ku nan a sigui kompartí informashon ku e studiante, ku nan a yuda otro, yuda komunidat i yuda nos komunidat, esei ta e kriterionan ku nos a usa. Nan a haña un premio i tambe e studiantenan ku tabata tin e mihó graduado, e mihó thesis, bo por bisa. Tur aña pa sera e estudio un studiante mester traha un thesis. Anterior ei un komishon ta wak e grado, dus bo mester tin un GPA mas alto ku 3.5 i òf 8.5 si bo ta pensa den puntonan. Anto un komishon ta lesa e thesis i a base di si e ta plasentero pa lesa, e materia ta bon dokumentá, Nan ta risibí e premio. Anto mi ta bisa van mi ta sumamente orguyoso di tur e studiantenan ku a risibí e premionan bon meresí. E diferensia manera mi a bisa di e añanan anterior awor ta ku normalmente e selebrashon ta pasa den e studiantenan, nan famia i e dosentenan, pero awe abosnan tur hende por tira un bista riba nos selebrashon di nos award pa nos studiantenan, pasobra nos ta hopi orguyoso, nos ta spera ku e studiantenan tambe ta orguyoso pa ku e premionan ku nan a risibí i ku nan por ta e ehèmpelnan ku nos ke wak pa nos studiantenan. Dus mi ta spera gosa bai na e Facebook page di Universidat di Aruba i asina ki bo por wak e motibonan pakiko nos studiantenan a wòrdu eskohé i tambe skucha un parti di nan thesis.